Hi, phone. Hey, banana. You were so concentrated. Back together. Did you like it today? Yes, Yeah. I enjoyed this session. The spot is just amazing. It is crazy. Yes, very wild, and we are lucky to have Ifon with us. Yes. Ifon, no, he moved. He went to have breakfast. Yes. Oh, I'm so happy. We have, yeah. Oh, shit. Wait. Yeah, okay. We are waiting for our choco bowl. I think, yeah, we need all this choco bowl after this station, no? Yeah, like 5 chocobos. Yes. Oh, I'm so happy. Yeah, me too. Gonna miss you. Really. Wake up, surfing, come back, eat, and rest, and go surfing. Delicious bowl. The chocobo. Is it good? Yeah, it's fresh. It's perfect. For me, I love it. Like a princess day. Yeah. Maybe like do a treatment in my hair. It's so dry. Yeah, this is what I have to do as well, but I have to go to haircut since 1 month. Sorry, Yeah. and I finished mine. I had a very good one, but I finished this one just before just when we started training. And impossible to find conditioner everywhere. Here. Yeah. Oh shit. I don't know. Maybe I there is finished my special price conditioner. for that. Yeah, but you didn't get too much. Perfect serum. Yeah, but So it hydrates. it's not, yeah, that is good, yeah, maybe for just after the After sleep. surfing, you Yeah, can use. but I prefer conditioner, you know, it's stronger. But I have conditioner, It's, but I'm not free. yeah, but yeah, I need a good one for repair my hair because with the sun, with the salt. And Yeah. Were there more waves before? Huh? Were there more waves before? Now no more. Yeah, because it looks. the tide coming up, Ah. so it's gonna be flat. Yeah. Do you like your chocobo? Do you like your choco Makan, ball? makan, yes. Good, yummy, yummy. He's the best teacher in Indonesia. If you come to Bali, ask the contact. After surfing, Oh, and free massage. Free massage for 4 hours, maybe 5. He washes your hair. Of your, It's crazy because you start to see yourself more and more and more every day on the phone. and you don't like your face No, anymore. and that's why people are like, oh no, maybe I need I like need a to- surgery. Yes, exactly. Yeah. Yeah. And you know, sometimes it's what she explained. Sometimes you are looking on your mirror, you love your face, and you want to take a pic, and you're like, It's like, "But shit." really? Yeah, I am yeah, like I that. don't look like that. Uh-huh.
Hoy es miércoles 19 de noviembre y son las 10:17 de la mañana, creo que no se ve, pero... me desperté sintiéndome súper contenta, con muchísima paz y sorprendida porque se me olvida que estoy en Bali. Llevo aquí casi un mes y la razón por la que vine fue para tomar una certificación de yoga de 200 horas que terminó la semana pasada. Y la experiencia fue mágica, fue irreal. Como que no sabía si era la decisión correcta venir o no para tomar esta certificación. Y creo que tomé una de las mejores decisiones de mi vida al sí venir y tomar el riesgo de, ok, bueno, voy a intentar algo que la verdad llevo mucho tiempo queriendo. Entonces sí, me siento súper bendecida, me siento muy agradecida de haber podido vivir esta experiencia y fuera del programa que estuvo increíble, las personas que conocí de verdad que, ¿sabes qué es lo bonito? Que nos conocimos en un ambiente, en un entorno en el que al final de cuentas, pues digo, todos tenemos nuestras historias diferentes, pero realmente estábamos buscando prácticamente lo mismo, ¿no? Y se hizo como un grupo de amistad súper lindo porque 100% un amor de te deseo lo mejor, vas a ser la mejor maestra, oye, haz esto mejor, oye, mejor inténtalo de esta forma, oye, ¿sabes? O sea, como que por primera vez en mi vida pude vivir como en un entorno con muchas mujeres de una forma súper positiva y como que eso yo creo que ha sido también algo que, y yo voy a llorar, pero algo que me va a llevar de, o sea, por siempre. Sí, estoy con el corazón llenísimo, llenísimo de muchas formas. Obviamente también me dan ganas de regresar, de empezar a trabajar en otras cosas y también de repasar la información que nos dieron, de estudiar también más de la filosofía, de yoga, o sea, como que me quiero informar muchísimo más en lo mental y también en lo físico. Quiero profundizar muchísimo más en mi práctica de yoga. Estoy muy emocionada, me siento como nueva. Entonces sí, pues bueno, el plan para hoy la verdad es que es muy tranquilo. No he tenido un día para mí, entonces igual ayer me cambié de hotel y está súper bonito, como que también el día está despejado porque ahorita es temporada de lluvia y la verdad no tengo muchas ganas de salir, igual y podría salir para cenar, pero no sé, como que he estado con mucho movimiento y mucha actividad desde hace un mes, entonces sí me gustaría tomarme como que un día.